on doit demander dans les moindres détails précis quand on prie ou on demande les grandes lignes et laisse la bracha dans la main d'Hachem. אז, שאלה אם צריך לבקש בכל פרטי פרטיות שאני מתפלל, או אני צריך לבקש בגדול, וכאילו להישאר להשאיר את עצמי בידיים של השם, שהשם יחליט מה הפרטי פרטיות הכי טובים. אז הזוהר מספר, Le Zohar, il raconte, שהעד הלך במדבר, il y a quelqu'un qui est parti dans le désert, והרגיש שהוא לא יכול ללכת ברגל כבר. et il a ressenti qu'il ne pouvait plus marcher déjà dans le désert, c'était plus possible. אמר, ריבונו של עולם, תן לי חמור. Il a dit, maître du monde, donne-moi un âne. בדיוק עברו שיירה, Il y a eu un convoi qui est passé à ce moment-là, ושמעו אותו שמתפלל. et ils ont entendu qu'il priait. נולד להם בדיוק, נולד להם עיר, Et חמור קטן. il y a justement à ce moment-là, l'ânesse qu'ils avaient, elle a mis au monde un bébé, un âneton. אמרו לו, הנה בבקשה, התפללת, הנה Et ככה. elle a dit, bah, tiens, t'as prié, prends-le. מה הוא יעשה איתו? הוא לא יכול לקרוא בזה, הוא צריך להרכיב את החמור עליו, כי הוא לא יודע היום. Et qu'est-ce qu'il peut faire maintenant? Parce que le bébé âne, qui est l'âneton qu'on lui a donné maintenant, il peut pas marcher. Donc non seulement il va pas pouvoir le porter, mais lui, il va devoir le porter maintenant. אז מה, הזוהר אומר, אני צריך לבקש, תן לי חמור שאני ארכב עליו. Et le Zohar, il dit, cet homme-là, il aurait dû demander à Hachem, donne-moi un âne que je peux chevaucher, que je peux le chevaucher. כי המילים של התפילה, הם מציירים בדיוק את הציור מה שביקשת. Les mots de la prière vont déterminer et vont former exactement selon ta demande. אז לכן צריכים ודאי לפרט. אדם יגיד, תן לי זיווג. Un homme, il dit à Hachem, donne-moi un zivouk, donne-moi ma femme, mon mari, aide-moi à me marier. תנו לו משהו, אני לא יודע מה On va lui donner quelque chose, on ne sait pas quoi, mais il va אבל recevoir. צריך לבקש, תן לי זיווג, שהיא תהיה בריאה בגופה, בנפשה, Il faut qu'il בשכינה. demande, mon Dieu, donne-moi une femme, ma moitié, qui soit en bonne santé, qui soit comme il faut, לא תהיה עקרה, qu'elle שתהיה soit pas בת בנים, stérile, תהיה בת בנים. qu'elle puisse mettre au monde des enfants, qu'elle puisse être fécond. זה דוגמה, מה אתה? C'est un exemple, c'est... לכן לבקש בכלליות, להגיד, אדם יכול להגיד כמו שם, אני לא יודע, יש דברים, אדם יכול להגיד, אני לא יודע איך לבקש, לא יודע. Des fois, un homme, il peut dire, selon le cas, mon Dieu, je ne sais pas quoi demander. לא יודע מה טוב לי. Je ne sais pas ce qui est bon pour moi, véritablement. דברים שאדם יודע מה טוב לו, כמו שאמרנו, בריאה בגופה, בריאה בנפשה. Mais les choses qu'on sait que l'homme, il sait qu'elles sont bonnes pour lui, comme une femme en bonne santé, un mari en bonne santé, qui soit fécond, qui puisse avoir des enfants, qui puisse amener des enfants au monde. Ça, oui, il faut demander, évidemment. תבקש, אבל יש דברים שאדם לא יודע. Mais il y a des choses sur lesquelles l'homme, il ne sait pas. הוא לא יודע עכשיו אם טוב לו שיהיה לו מטוס פרטי, או לא טוב. Il ne sait pas si ce sera bon pour lui, par exemple, qu'il ait son avion, son jet privé, ou pas. אז הוא אומר שם, אני לא יודע. Alors ça, il dit par Hachem, ça, je ne sais pas, mon Dieu. אני מבקש ממך, תן לי מטוס פרטי. אם זה טוב לי, תן לי. Mon Dieu, si c'est bon pour moi que j'ai un jet privé, mon avion particulier, alors donne-les-moi. Sinon, וגם, אני לא יודע בדיוק איך לבקש ממך בדבר הזה, מה בדיוק טוב לי. et même sur ce sujet-là, je ne sais pas exactement comment te le demander et quoi précisément demander, qu'est-ce qui est vraiment bon pour moi. אז אני מבקש ממך, תחם עליי, תן לי את הדבר הטוב בשבילי. Alors je te demande, maître du monde, et pitié de moi, et donne-moi la chose qui est bonne pour moi. זה כשאדם לא יודע, אז גם כן, אז הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אני סומך עליך, תתן לי דבר, אני סומך עליך, אתה כן יודע מה טוב שלי. Alors quand un homme, il ne sait pas, il dit justement, Hachem, toi tu sais, je m'appuie sur toi, toi tu sais oui ce qui est bon pour moi. אז בסדר, אז הוא אומר לקדוש ברוך הוא, גם זאת, זה גם כשהוא מפרט, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אתה יודע מה טוב שלי, תתן לי מה שטוב שלי. Ça s'appelle aussi que tu détailles ta prière quand tu fais ça, parce que tu dis à Hachem, toi mon Dieu, tu sais ce qui est vraiment bon pour moi, alors je t'en prie, fais ce qu'il y a de mieux pour moi dans cette situation où je ne sais pas vraiment quoi faire. ואני חוזר עוד פעם, אבל מה שאתה יודע שטוב, Mais je répète encore une fois, ce sur quoi l'homme il sait que c'est bon pour lui, צריך לבקש, ça il faut le demander. ולפרט כמה שיותר. Et de le détailler autant que c'est possible. אבל יש דברים שבן אדם, כאילו כל אחד חושב שזה יהיה טוב לו. סתם. אם אני לי הרבה כסף, טוב לי. לא מיליארד, אבל
תשאל את Il y a, השאלה. il y a des choses sur lesquelles moi-même j'imagine, je suis presque sûr que c'est bon pour moi, même si je veux pas, par exemple l'argent. Tout le monde veut de l'argent, même si c'est pas des milliards. C'est vrai que le milliard, je sais pas ce que ça peut me faire, mais être large, dans ma largesse. יפה, שאלה טובה. אז למשל, זה דבר שאדם חושב שטוב לו. Il y a des choses que l'homme il pense que c'est bon pour lui. כמו שעכשיו שאלת יפה. חושב שאם יהיה לו סכום כזה, ממש יהיה לו עשירות, יהיה לו טוב. Un homme qui s'imagine, ah, si moi je suis riche demain, si je suis dans la grande אבל largesse, הוא ça sera bon pour moi. הוא יכול לחשוב, אני רוצה לתת צדקות. Il peut se dire, pourquoi pas, il pourrait se dire maintenant, grâce à cet argent, je pourrais faire beaucoup de tzedaka, beaucoup de mitzvot avec ça. אז איך יבקש דבר כזה? Alors comment est-ce qu'il va, et comment un homme il doit demander une chose pareille? הוא אומר, מה שלום, אני אומר לך, עם הבורא מדברים הכל. Avec le Créateur, il faut tout lui dire. אבל אני חושב שהכי טוב בשבילי, שיהיה לי הרבה כסף. Je dis, Hachem, mon Dieu, moi, selon moi, pour moi, le mieux, ce serait que j'ai beaucoup d'argent. Selon ma ואני conviction. רוצה לתת צדקות, ואני רוצה... Je veux donner avec ça de la tzedaka, faire l'aumône avec ça, aider les pauvres, etc., aider les gens qui sont dans le besoin. אבל ואני מבקש שתיתן לי. Et je te demande de me donner, maître du monde. אבל אני מבקש, אבל אני סומך עליך, Mais moi, je m'appuie sur toi, maître du monde. כי אני יודע שאתה אוהב אותי, Je sais que tu m'aimes. ואתה תעשה את הכי טוב שלי. Et que je sais que tu feras ce qu'il y a de mieux pour moi, quoi qu'il en soit. אם לא תיתן לי, אני מבקש לפי השכל שלי. Si tu décides de ne pas me donner, moi, je demande selon ma conception des choses, selon ce que ce que je אבל perçois. אם לא תיתן לי, תן לי את השכל, שזה הכי טוב שלי. Mais si jamais tu ne me donnes pas, alors donne-moi la compréhension que c'est ce qu'il y a de mieux pour moi que tu ne m'as pas donné. בסדר. אז הוא מספר לשם ברך. Alors, il raconte à Hachem. בשביל זה אדרבה, זה מחזק, צריכים לספר את כל המחשבות לשם. Et ça, c'est excellent parce que ça renforce qu'il faut tout raconter à Hachem. Toutes tes pensées, il faut les dire à Hachem.